O BJP, IPFT phano khaiyano, CPM phano khaiyano, nirokno bo haino. O chini mic ni khorang khwnai tongkha hwnkhe, mic ni bisingtwi nirokno bo haino soinda jorani kha kaham yaphar horo. Kok bo haino, chwng por por khwna laikha, belai khe nirok doijo gwnang, uansugwi khwnao, haini bagwi no CM ni elaka bo wngo, hai si main kok khe. Ang kha kao je oro jaga, o chini regional party ni sombonde tei besi bujok laiyani nangya. Yang dige age phano chini muitung hai hare hai yang chini UB Nagar haio regional party no chajago. O regional party no chajago mane chwng kungthai bara no chajago hai si. Chini kungthai bara ni hawani bangwi, chini dopha kuchuk kawani bangwi chajak kugo yang digini. Hai bagwi no tini o soinda jora o jotto no masa sano loriya khe achuk tongo. Haini bagwi ang haino block ni president wngwi tei chini party ni wngwi jotto no kha kaham tei khulumung chibai yapharo. Kok bo haino o chwng bibinno party age kwrwng laijak, chwng bibinno jaswk wokha, tokha, pungha, cha phano. O jotto wokha chani haphano nwng chini moso kelo agu dok cha khaina pok maya chwng regional jara tongnai chini kungthai bara. Haini bagwino o chwng regional party bo yaka maya, o regional party ni chwngno bo mwthango sujak kok. O regional party o jara pherak ya. O bukhuk Periyar ni proman no chini digi khwnabai khwna yalma, yalma o oloni Soki Jamatia. Kaijak borok. O ayang digi Ras Mela nai phailaimani bwhwi bwsai. Borok bike bai kai phaimani Tepania gana o, o chwng boroi komo tokhrai ma hai khe tokhraiwi narakjago. Omno hwno bolongo si chwng, bolongo si mwswi rok, wok bwsa rok, ruma ruksa ada chai tongkha khe mwsa singo chukrwi tirang phano buma mungsa khairwk maya. Jongol rajukto wajwi khe hwnkha, bolongni rajukto thik bo hai ble. O bwsai si gwnang, o bwsaini yakni sei twlang si saphol bai togwi si bolongo si palma tang khaiwi thwai aiwi si mano. Mama pore twma wngkha, boni bwkra khe Shakti Kendro ni in charge BJP ni neta tei phuru. Hai hwnwi twma wngkha tei MLA ni bo nok gana. Kebono borok sarak ya. O ai siri siri kheno aisuk bachai tong sasa kok ya sani chini borok gwnang MLA o Shakti Kendro ni in charge sujaknai bwkra Surjoni oro nogo thangkha. Omono nwng koino ta sadi, omono chwng pholwi ma tongnai. Ami bikhi pholma hai ma pholnai hai khe nwng bo Shakti Kendro ni in charge BJP ni kotor neta sawi bukung tor sarai rwjak kha. Ang bo MLA chini man somman kwrwi kha ijjot painai kha sarak ya. Chwng hopeng twiwi sara duniya killa khailaio, chwng boni bangwi justice salaio. Ain ma rwnai kintu borok nogo chuk khe bui bai naijagan sani kiru. Omo wngkha National Party o jara tongnai borokni ruk. Karon BJP party ni jodi bo kaisa leader kotor Shakti Kendro ni in charge wng tongkha khe tani bo songe songe no boni je bahajwk no jara oitosar khainai bono arrest khairo ma ble bo si neta hai si. Bo si neta tongmani kok na ble bo do sase sara liya bo de neta. Omo wngkha National Party rokni tongmung. Haini bagwino chwng o Muichulung kami hai regional party no chajakgo hwnwi no bubagra bo sio, bubagrani sobche khatangjakmani para wngkha o elaka. Haini bagwino chwng kuno somoyo chini borom gwnang Rampodo MLA se mukhyamantri rwjaknai hi sajak dula dula wng ble. Chwng kuno somoyo chini Purno sir no CM rwnai hwde hwnba. Chwng campaign khai phro, chwng nokhla nokhla thangwi sai phro, kuno somoyo chwng Purno sir no CM ma rwnwi, ma rwnwi, kebo bubagra no bo saya, Tipra Mothani kuchuk neta rok no bo saya. Se bo saya hai se. Kintu chini chwng kwbwi tongmani, chini je bubagrani loge chwng tongo, kwthar tongo, kwbwi tongo, hai hwnwi no omo hai daityo kotorma poja, sobche ADC ni montri kotor. Chwng rojak ble o elaka o. Haini bagwi no ma sao. Tak phano kisu oro jaga rok ale sine siso ya haba kisu so pora kosol cha rojaknai rok tong tongwi khwnao. So kosol pora. Ang se seka kisu saka. O sorbo nokha patal kanya ya deba swkal kanya boni ta bumung obab kwrwi do. Swkal kanya pala kwrwi pal kwthak sorbo nokha nibong siya. Boni bumung tala pode por phujaknai. Hojagani bo bata, o bo chwngno beiman khai hai si. O beiman khaga ang se swkang chini Vice President chini district ni Alok Kumar sir saka, bosta o chuwi hingyo phu. Bosta chwng chano chuba. Bosta o ba chwng waksa rokno se chuwi Ken Bazar, Jompui Bazar, Dalak Bazar phal bwle. Biyang borokno bosta chuile our right, our land, khasai kolsa sa ra kaiya kaiya, Bangladesh o go back. Are, no solution, no vote phu. Jodi vote rokha hwnkhe Bangladesh ni no wansano mukhyamantri cha romani soman, bole kwbwi kok. Manik Sarkar chakha, Biplab Deb chakha, hai khe sawi si tabok le. Boni amolo chwng twma sason nakha, Rabindranath Thakur ni bumung khaiya hwnwi asta umarano khaiwi khibikha. Bubagrani no bumung saijaya. Tamni bagwi khaiya, jodi aswk.